إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها المسلمون، лераме бусалба нах, баккъала АллахӀ Делах кхерар вай декхар ду шуна. Вай тахана хӀокху дуьнен тӀехь йоккхуш йолу хан, валлахӀи, чӀогӀа сиха дӀайоьдуш ю хӀара хан. Сиха дӀайолу хӀара хан, вай кечам бан безаш бу шуна эхартан. Эхартахь вайга хьоьжуш ши хӀума бен дац шуна: ялсамане я жоьжахате. ВаллахӀи, лераме бусалба нах, хӀора бутт адамна тӀебогӀуш болу, дӀабоьдуш болу бутт кхин керланиг тӀебеачи, цуьнан маьӀна ма ду, вайна хӀоран я ялсаманен, я жоьжахатен герга доьлхуш ма ду вай. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, валлахӀи, вайна юккъехь уггар диканиг мила ву хаьий шуна? Дала шен дуьнен тӀехь елла йолу хан, шен уьймар мел еха елахь, АллахӀан муьтӀахь а волуш, шен Ӏамал тойина, шен Делаца йолу юкъаметтиг нисйина, шен хан дӀахьуш верг ву шуна. Уггаре гӀолехь верг, уггаре тоьлуш верг и ву шуна. Вайна юккъехь уггар вониг мила ву хаьий шуна, лераме бусалба нах? ВаллахӀи, иза Дала шена елла йолуш йолу хан, шен Делаца йолу юкъаметтиг муха ю ца хьожуш, Делаца йолу юкъаметтиг то ца еш, харц-бакъ, кӀай-Ӏаьржий къаста ца деш, дуьнен тӀехь хан йоккхуш волу стаг, уггаре вониг ву шуна иза вайна юккъехь. ЛадугӀуш тахана, лераме бусалба нах, валлахӀи, адам декъала хилара, ялсамани чу кхачара хан генахь ма яц, вала ма веллинехь стаг. Тахана чуьра са ма даьллинехь вай дегӀан чалха чохь долу, оццул бен яц и гене юкъ. Ялсамане ю хьуна, я жоьжахате ю хьуна. Хеза-кх вайна хийла: «فلان قد مات», хьанех велла олий ма хеза вайна. ХӀора дийнахь хезаш ду-кх вайна: хьанех велла, минех велла. ВаллахӀи, цуьнан маьӀна ма дац шуна. Тахана ша дика АллахӀца тойина йолуш йолу юкъаметтиг шен дика елахь, ялсамани чу ваха боху маьӀна ма ду иза. И стаг, нагахь санна шен Делаца йолу юкъаметтиг галъяьккхинехь цо, и стаг жоьжахати чу ваха боху маьӀна ма ду иза. Тахана вайна хьан хезаш дерг хьанех велла боху хӀума ду. Делахь, вай цуьнан ойла еш ду шуна, стаг веллачул тӀаьхьа. Баккъала иза кхочуш ву шуна я ялсамане, я жоьжахате. И ду шуна цуьнан маьӀна. Цундела, лераме бусалба нах, ислам динца, тарихца вай лелош долу шо дӀадели вай хӀокху деношкахь. Кхо-диъ де, диъ-пхи де хан бен ца йиси вай. 1438 шо хан дӀаели, элча Маккара Мадинат дӀа а вахана, хӀара дин вайга кхачийна, хӀара дин вайна хьехна, АллахӀа шена Жабраил-малик йолу шена довзийтина долуш долу дин вайга хьакхачийна юккъе дӀаяьлла йолуш йолу юккъа 1438 шо хан ю шуна. Тахана тӀаьхьара бутт бу хӀара, Зулхьиджа бутт бу хӀара. Зулхьиджа бутт дӀабаьлча, бусалба нехан шо дӀадолу. Юха богӀуш берг Мухьаррам бутт бу. Цундела, лераме бусалба нах, вайна хаа дезарг хӀун ду? И дӀаоьхуш долу шераш, Дала вайна тоьхна йолчу хенах тӀера дӀайолуш цхьа кийсак ю шуна иза, цхьа дакъа ду шуна иза. Нагахь санна и дӀаоьхуш долу шераш Делах а кхоьруш, Делаца йолу юкъаметтиг тойина, вай нисделла делахь, Далла хастам бан беза шуна вай. Далла хастам бан а беза вай, وأتبعناه بالخير. Иштта кхидӀа а оцу дикачу Ӏамалш тӀехь совдийла деза вай. Амма нагахь санна АллахӀ Дала вайна елла йолуш йолу хенаш Дела реза воцуш вай дӀаяхийтинехь, валлахӀи, йисина йолу хан кӀезиг юьйхина, само йина, сиха дохко а дойла, тоба дина дерза ма деза вай. Цундела Маймун бохуш вуьйцуш ву-кх жайнашкахь цхьа стаг. Цо аьлла дешнаш дохуш: «Валлахи, хӀокху дуьненан дахарехь стаг, хӀокху дуьнен тӀехь йоккхуш йолу хенах цхьа а хӀума дика ма дац цунна, тоба дина волчу стагана бен, шех даьлла долуш долчу хӀуманна тоба дина волу стаг, иза а дика, цунна а дика ма ду хӀара дахар дуьнен тӀехь йоккхуш йолу хан. Я стаг ву, шен диканашкахь сов вуьйлуш, дено-дено, шерашкахь, шен диканашкахь сов вуьйлуш, Делаца йолу юкъаметтиг тоеш, тавхьидца нислуш, суннатца нислуш, АллахӀна муьтӀахь хуьлуш. И ши стаг бен хӀокху дуьнен тӀехь йоккхуш йолу хан цхьа а пайде ма яц цунна, хӀокху дуьнен тӀехь вехаш волчу цхьанне стагана», — аьлла цо. Бакъ ду, чӀогӀа маьӀне дешнаш ду уьш, Къуръан суратца догӀуш дешнаш ду уьш, Дала Къуръан чохь дуй бууш боху: «والعصر». Малхбуза хенах дуй ма буу ша, баккъал «إن الإنسان», баккъал адам, «لفي خسر», декъаза ду шуна боху Дала. ХӀора адам декъаза ду боху маьӀна ду иза. ХӀара диъ хӀума шегахь доцург: «إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات», шаьш дика Ӏамалш еш боцурш, ийман диллина. Цкъа хьалха ийман диллина, Дела цхьаъ вина, ван ма веззара, юха дика Ӏамалш еш шен бух тӀера. КхоалгӀа: «وتواصوا بالحق». И диканиг нахе де волуш, ша деш долу. «وتواصوا بالصبر». И диканиг ша де алар тӀехь шена хуьлуш долу халахетарш тӀехь собаре волуш. И диъ сифат шегахь доцуш волу стаг, ша верг декъаза стаг ву шуна, цуьнан хьал гӀийла ду шуна боху АллахӀ Дала سبحانه وتعالى. Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, ولهذا قال الإمام الشافعي رحمه الله, АллахӀ Дала шен къинхетам бойла имам ШафиӀих. Цо аьлла: «لو فكر الناس كلهم فيها», يعني في هذه السورة, «لكفتهم». Вай Делора деъ и цхьа сурат тоьар ма дара наха, цуьнан я ма езара ойла яхьара, нисбала, шайгахь долуш долчу вонах юхабовла, кхачам хир ма бара оцу нахана хьехамах, хьехамах оцу цхьана сурат цара ойла яхьара, аьлла цо. وقال بعضهم: كان الصديقون, хьалха дӀабахана болуш болу дика, бакъ доггах лелаш болу нах сиддикъаш буй, والله يستحيون من الله, АллахӀах эхь хеташ ма хилла уьш, أن يكونوا اليوم على مثل حالهم بالأمس, селхана дӀадахана долу де, таханлера де цхьатера хилийта эхь хеташ хилла уьш. Цуьнан маьӀна хӀун ду, то есть ма-дарра аьлчи, вуьшта аьлчи, селхана ша верг тахана селханлерчу хьолехь ша хилча эхь хеташ хилла уьш Делах. Цуьнан маьӀна ду, диканашкахь совбуьйлуш хилла уьш. يشير إلى أنهم لا يرضون كل يوم إلا بالزيادة من عمل الخير. Диканиг дарехь совбуьйлуш хилла-кх уьш дийно-дийно. Дийно-дийно, шаьш деш долу хӀума кӀезиг хеташ хилла-кх царна. ويستحيون من عدم الزيادة. Шайгахь долуш долу диканашкахь шаьш сов ца дийлина эхь хеташ хилла царна. فالمؤمن لا يزداد بطول عمره إلا خيرا. Цундела муъмин стаг, шен дуьнен тӀехь Дала шена елла йолуш йолу уьмар, шен хан, АллахӀан муьтӀахь хиларца, шена йоккхуш йолчу йолаца, зияда, диканашкахь совваларца бен дӀа ца хьокху цо и хан. ومن كان كذلك فالحياة خير له من الموت. ВаллахӀи, иштта шен дахар дӀахьуш волу стаг хӀокху дуьнен тӀехь боху дикачу наха, цунах волехь ма ду цунна, лечул а хӀокху дуьнен тӀехь хан яккхар волехь ма ду цунна. ХӀунда? АллахӀан муьтӀахь волуш, Дала шайна елла йолуш йолу хан дӀахьуш ву иза. وفي دعاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Пайхамар деш хилла шуна и доӀа: اللهم اجعل الحياة زيادة لي من كل خير, олуш хилла цо. Я АллахӀ, айхьа дуьнен тӀехь суна елла йолуш йолу хан, массо а диканашкахь со соввоккхуш хилийтахьа сан и хан, олуш хилла цо. Диканаш дарехь со соввоккхуш хилийтахьа, олуш хилла цо. والموت راحة لي من كل شر, олуш хилла цо. Я АллахӀ, со дуьнен тӀера кхалхар сан хилахь, и кхалхар вонаш а ца деш, оцу вонашца со бехке хир воцуш, иштта хилийтахь сан кхалхар, олуш хилла цо. Цундела قال أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Абу ХӀурайрас хӀун боху: ما من ميت, боху цо, цхьа а леш волу стаг леш вац шуна, إلا ندم, валлахӀи, дохко волуш бен цхьа стаг леш ма вац хӀокху дуьнен тӀехь. إن كان محسنا, ша мел чӀогӀа дика стаг и хилахь, Делан гергара авлия, Делан гергара стаг и хилахь, дохко волуш бен цхьа да кхелхаш вац. И хӀун аьлла волуш ву дохко? ندم ألا يكون ازداد. Кхин соввалар волуш шех ца волуш висира-кх ша шайн диканашкахь. Кхин соввалар вара-кх ша, ша дика хьаьжжехь шайн диканашкахь олий, оцу хӀуманна дохко волий бен, وإن كان مسيئا, амма Далла Ӏеса хилла волу стаг, цуьнан дохковалар муха хуьлу аьлча, ندم ألا يكون استعتب, къа ца хьегна-кх ша. Хила ма-веззара, Далла муьтӀахь ца хилла-кх ша, олий дохковолу иза. ورؤي بعض الموتى في المنام. ДӀабахана болуш болчу дикачу нахана гӀенах гӀан гуш хилла. Цхьана дикачунна гӀенах гӀан гина хилла-кх. И хӀун гӀан ду аьлча, فقال, موتى, белла болуш болу нах, шайн вежарий, дуьнен тӀера дӀакхелхина болуш болу вежарий гина хилла-кх, царах цхьаъ гина хилла цунна гӀенах. فقال: ما عندنا أكثر من الندامة, аьлла цо. ВаллахӀи, тхо чӀогӀа дохко девлла бен ма дац. ولا عندكم أكثر من الغفلة. Тхо беллачарна юккъехь тхо дохко девлларш бен дац, амма шу дийна дерш дуй, аьлла цара. Шу дийна дерш ма чӀогӀа من الغفلة, гӀофал хилла, Далла муьтӀахь хиларехь ма кӀадвийна нах ду шу, аьлла цара. ورؤي بعضهم في المنام. Иштта кхечо дуьйцу шена гина долуш долу дикачу наха, шена гина долу гӀан. فقال, цунна гайна хилла-кх цхьаъ дӀакхелхина волуш волу дика стаг. فقال: ندمنا على أمر عظيم. Ма доккхачу хӀуманна дохко девллера тхо. نعلم ولا نعمل. Тхуна хаьа, амма тхан Ӏамал ян йиш яц. وأنتم تعملون ولا تعلمون. Шу Ӏамал ян йиш йолуш ду, амма шуна хаа ца хаьа, тхуна хаьа, элира цара. Цундела дӀабахана болуш болчу дикачара даиман Дела хьехаварца, АллахӀна муьтӀахь хиларца дӀаяхуьйтуш хилла шуна хӀара хан. Цара аьлла: «Валлахи, Делах дуй ма бу ша», аьлла цхьамма. «لتسبيحة», ахь деш долу цхьа тасбихь, субханаллах. «أو تسبيحتان», я субханаллах, субханаллах аьлла шиъ тасбихь. «أو ركعة», я ахь деш долу цхьа ракаӀат ламаз. «أو ركعتان», я ахь деш долу ши ракаӀат ламаз. «في صحيفة أحدنا», вайх цхьанна шен тептар тӀехь и хилча, и карийча, «أحب إلينا من الدنيا وما فيها». Дуьненал, дуьнен чохь мел долу хӀума шен долахь хуьлучул и гӀолехь хетар ма дара шайна, аьлла, иштта дуй вууш олуш хилла цара. Цундела, лераме бусалба нах, валлахи, вай хенаш герга ю шуна. Вай я ялсаманен, я жоьжахатен герга дӀадоьлхуш ду шуна. Кхелхина стаг шиннах цхьаъ бен дац шуна. Цундела, лераме бусалба нах, тахана само йо вай бусалба тарихехь долуш долу шо дӀадаларца, керла шо доладаларца. Вайна хӀоранна хаа деза шуна, вай дӀаоьхуш долу шераш, вай дӀадоьдуш долу денош, вайна Дала тоьхна йолуш йолчу хенан тӀера эшаш дӀадолуш ду шуна. Вай герга доьдуш ду шуна. Вай ма-аллара, хутбехь, вай ма-аллара, я ялсаманен герга доьлхуш ду вай, я жоьжахатен герга доьлхуш ду вай. Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера деза вай. Тоба дан деза вай вайгахь долуш долу лаьмнаш санна долуш долу къиношна. АстагӀфируллахӀ, я АллахӀ, гечде Ахь тхан къиношна аьлла, АллахӀе дерза деза вай. Нагахь вай диканашкахь далахь, кхин диканашкахь совдовла деза вай. أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم، فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، الأعمال بالخواتيم. Вайна массарна хаа дезаш цхьа хӀума ду шуна, лераме бусалба нах. الأعمال بالخواتيم. Вай дуьнен тӀехь хӀинццалц цхьа мел муха хан яьккхинехь, вай тӀаьххьара кхелхачу хенахь вай еш йолу Ӏамал, цуьнца доьзна ду шуна вай эхартахь долу дахар. فمن أصلح فيما بقي. ХӀинца тахана дуьйна дӀааьлча, кхидӀа вай даллалц йисина йолуш йолу хан шен тойинарг мила валахь вайна юккъехь, غفر له ما مضى. ДӀаяхана мел долуш долчу хӀуманна АллахӀ гечдан герга ду цунна, АллахӀ гечдеш ву шуна. ومن أساء فيما بقي أخذ بما مضى وما بقي. Ай лераме бусалба нах, таханчул тӀаьхьа, вайна хиъначул тӀаьхьа, вай даллалц йолуш йолу юкъаметтехь вай вониг дахь, вай вочух лар ца лахь, вай нисделла дӀа ца хӀиттахь, дӀадаханчух, тӀедогӀучух жоп дала дезаш хуьлу шуна вай. الموتى يتحسرون على فوات الحسنات الباقية. Ай лераме бусалба нах, вайна билгалдаьккхина шуна, вайна юккъера кхелхина болуш болу вай нах, ша мел волу хӀокху дуьнен тӀе дӀа мел ваьлларг, валлахӀи, على فوات الحسنات الباقية, шаьш даза хила долуш долу диканашна дохко бийлина бен бац шуна уьш. Хаза нехан санна, юьхьӀаьржа хӀиттина, хаза нехан санна, дохко а бевлла, Ӏаш бу шуна уьш. والأحياء يتحسرون على فوات أطماع الدنيا الفانية. Ма доккха хӀума тахана, ма доккха хӀума ду-кх тахана дийна долуш долу вай. Вай стенна ойла еш ду техьа? Вай ойла еш ду-кх тахана вайн кара ца деана долуш долу дуьне. Тахана вай ца хилла болуш болу аьтту. Тахана хьолада санна со хӀунда вац техьа? Вехаш волу стаг санна со хӀунда вац техьа? Оцунна дерг сан хӀунда дац техьа? ما مضى من الدنيا وإن طالت أوقاته فقد ذهبت لذاته وبقيت تبعاته، كأن لم يكن إذا جاء الموت ميقاته. قال عز وجل. Валлахи, оцу кепара вай кхетам хилахь, оцу кепара вай дуьненан хӀума то ца даларца, цу тӀехь вай гӀайгӀане хилла Ӏахь, Дала хӀун боху хьо сийначу Къуръан чохь: أفرأيت إن متعناهم سنين. Хьажахьа, Мухьаммад, ша оцу нахана хан елча хӀокху дуьнен тӀехь шераш дуккха а деха. Яъни متعناهم бохург хӀун ду? متعناهم، أي لو أننا أخرناهم وأنذرناهم حينا من الدهر يتمتعون خلاله بما هم فيه من النعيم. Массо а агӀор царна цхьа а оьшуш хӀума доцуш, хаза нехан санна синкъерам болуш царна дуьнен тӀехь уьш бехаш, ша царна мел дукха хан-зама елча, боху Дала. ثم جاءهم, тӀаккха Далла муьтӀахь хилар шайн дагахь а доцуш, эхарт дисдина шайн сиха тӀекхочур долуш долу эхарт, и дагахь а доцуш, шаьш дуьненан хӀума шайн тодина, цу тӀехь шайн зовкх хьоьгуш, АллахӀан муьтӀахь хилар дисдина, дӀабоьлхуш болу нах, ثم جاءهم ما كانوا يوعدون, тӀаккха царна кечдина долуш дерг царна дуьхьал кхаьчча. И хӀун ду? وإن طالت مدة تمتعهم ثم جاءهم أمر الله ونزل بهم العذاب الأليم. Царна лазош хилла долу Ӏазап шайн бӀаьрга дайча, الذي كانوا يوعدون به, шайна хир ду аьлла долуш долу Ӏазап шайна дуьхьал кхаьчча, ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون, боху тӀаккха Дала. Валлахи, цара дуьнен тӀехь хьегна долу и зовкх, цара дуьнен тӀехь царна хилла болуш болу и синкъерам оцу дуьненан хӀуманца, валлахи, цхьа а пайда бийр ма бац царна. فأي شيء يغني عنهم تمتعهم بطول العمر. Тахана дуьнен тӀехь вайна Дала мел еха хан елча, эзар шерашкахь вай даьхча, وطيب العيش, дахар хаза нехан санна тоделла, وهل يخفف عنهم ما كانوا فيه من النعيم شيء من العذاب. Эхартахь вай Далла Ӏеса хилча хир ду бохуш долу Ӏазапах цхьа хӀума дайдийр дуй цо? Цхьа хӀуманна пайда бийр буй цо? Бан ма бац. ويصرف عنهم فعذاب الله واقع. Делан Ӏазап хир долуш ду Далла Ӏеса хилча. Дала лардойла вай Далла Ӏеса хиларх. Цундела, лераме бусалба нах, قال: أعذر الله إلى من بلغ 60 من عمره, аьлла-кх пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Хир юй техьа тахана 60 шаре кхаьчна волчу стеган къематдийнахь бехказло хир юй техьа цунна, я АллахӀ, цхьа жима хан елла, со толур ма вара аьлла, хан хир ма яц цунна. Цундела, лераме бусалба нах, кхин хӀун аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70, аьлла-кх цо. Шен умматехь болуш болу нах, церан бахар, церан дуьнен тӀехь йолуш йолу уьймар 60 шарний, 70 шарний юккъехь хир ю. КӀеззиг хир ву царах кхин дехьа волуш, وقلهم من يجاوز ذلك. Цул дехьа волуш верг кӀеззиг хир ву шуна, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан маьӀна хӀун ду тахана? Цуьнан маьӀна ду-кх тахана, لا شك, цхьа а шеко йоцуш, إذا عمر الإنسان حتى بلغ 60 سنة, шен 60 шо кхаьчча стагана, 60 шо кхачале бу хьехам, делахь, 60 шо кхаьчча стагана хаа деза къематдийнахь шена цхьа а бехказло хир йоций. لا شك أن هذا يؤدي إلى قطع حجته إذا لاقى الله. АллахӀана дуьхьал кхаьчча, я АллахӀ, суна хан еллехь, толур ма вара со аьлла бахьана дац цунна. لا عذر له, боху Ӏеламнаха оцу хьадисан шархьехь. فلو أنه مثلا قصر في عمره إلى 15 سنة, масалан, 15 шо кхаьчна волу стаг, 20 я 20 шо кхаьчна волу стаг, لكان قد يكون له عذر في أنه قد لم يتمهل ولم يتدبر الآيات. Аяташца ойла ян, аяташца Ӏамал ян хан ца хиллера-кх суна, хӀай сан Дела, аьлла, АллахӀана дуьхьал тоха хӀума хила тарлора-кх цуьнан. Амма воккха хилла волу стаг, ولكنه إذا أبقاه إلى 60 سنة فإنه لا عذر له, боху тӀаккха Ӏеламнаха. Воккха хилла волуш волу стаг, 60 шаре ваьлла волуш волу стаг, бехказло хир юй цунна техьа, хир юй техьа цунна къематдийнахь? مع أن الحجة تقوم على الإنسان من حين أن يبلغ. ХӀетте бехказло ма Делан дин шега кхаьччахьана дуьйна цхьанне яц бехказло. Цундела, лераме бусалба нах, والمهم أن الإنسان إذا بلغ 60 سنة فقد قامت عليه الحجة التامة. Цуьнан маьӀна ду 60 шаре ваьлла стаг, цунна массо а хӀума тӀекхаьчна боху маьӀна ду иза. وليس له عذر. وكل إنسان يجب عليه أن يتعلم الشريعة. Цуьнан маьӀна ду, хӀора адамо шена Ӏамо дезаш ду шен дӀайоьдуш йолу хенан чохь. ХӀора адамо 60 шо кхаьчча муххале а, цунна ша ламаз муха до, шен Ӏибадат ша муха до, ша Дела воцчуьнга кхайкха ца везий, АллахӀна муьтӀахь хила везий, ша мел йоккхуш йолу хан, цхьа секунд, цхьа минот, ша герга вуй АллахӀна тӀекхача, шен дика далахь, шен дикане дӀакхача. Цундела ша дуьнен тӀехь йоккхуш йолу хан, оцу хан чу кхаьчча муххале а, 60 шаре ваьлча стаг, цул дехьа ваьлча муххале а: «Я АллахӀ, гечде ахь суна». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчу 63 шо хан хилла цуьнан. И дӀакхалха герга ваханчохь Дала Къуръан чохь: «فسبح بحمد ربك واستغفره». Хьайн Далла тасбихь дехьа хӀинца. Хьан хан тӀекхаьчча хьуна, хьо герга вахана, فسبح. Тасбихь де. АллахӀна муьтӀахь хила. فسبح بحمد ربك. Хьайн Далла хастам бе. Хьо иштта Делах тешаш волуш, къематденах тешаш волуш, хьайгахь кхетам болуш, иштта Дала хьайна уьймар яларна. واستغفره, Деле гечдар деха. Аьлла Дала омра вай элчане дина хилча, тахана вай мел чӀогӀа декхар ду, хьалеме бусалба нах. Хенаш дӀаэхарца муххале а, Далла деш долчу тасбихьашкахь, Дела дукха хьехаварца, Далла деш долчу Ӏибадаташкахь, Далла муьтӀахь хиларш совдийла дезаш ду вай тахана. Далла Ӏеса хиларехь совдийла дезаш ма дац вай. Цундела, лераме бусалба нах, كيف تفرح بنقص عمرك؟ ХӀинца тахана хийла нах хаало вайна. Шо дӀадаьлча, шен день рождения, ша вина де тӀекхаьчча, гуттар а ваккхий вуьйш, хазахеташ: «О, тахана со вина де ду». Муха ву хьо ваккхий? Я керла шо ду бохуш, Новый год ду бохуш, ваккхий вуьйш? قال بعض الحكماء, хьекъал долуш болчара хӀун боху, хьовсийша, дӀабахана болу дикачара: «كيف يفرح من يومه يهدم شهره», боху цара. Шен де дӀадаьлча, стаг ваккхий муха вуьйр ву, шен беттах цхьа кийсак ма ю оцу дено йоккхуш ерг, аьлла цара. Де дӀадаьлча, хьан баттах йоккхуш кийсак ю иза, цхьа дакъа. «وكيف تفرح وشهره يهدم سنته». Бутт дӀабахарца стаг ваккхий муха вуьйр ву, يهدم سنته, хьан дисина долу шо дохош хилча цо. Хьан дахар шо ма ду бутт дӀабаларца цо дохош, эшош. «وسنته تهدم عمره», шо дӀадала стаг ваккхий муха вуьйр ву, оцу шо дӀадаларо хьан дуьззина дахар, хьан уьймарх эшош хӀума ма ду цо. «كيف يفرح من عمره يقود إلى أجله». Ойла еш, хӀора бутт дӀабаларца, шо дӀадаларца, валлахӀи, оцу шиннах цхьанна герга дӀадоьлхуш ма ду вай. «وحياته تقود إلى موته». ХӀокху дуьнен тӀехь вай мел доӀуш долу са оцу шина меттигна герга доьлхуш бен, «إما في الجنة وإما في النار». Я жоьжахати, я ялсамани. Шиннах цхьаъ. ТӀаккха тахана ойла еш, лераме бусалба нах, дуьнен тӀехь Далла Ӏеса волуш, шен зама дӀахьуш волу стаг, ма чӀогӀа кхетам болуш стаг хила везаш ву иза. Гуттар а ша 60 шаре ваьлча, муххале а Далла муьтӀахь хиларе сама ца волуш волу стаг, ма чӀогӀа кхетам боцу стаг хила везаш ву иза. Ойла еш тахана, лераме бусалба нах. Къематдийнахь цхьа стаг ву боху валор волуш. «يؤتى يوم القيامة بأطول الناس أعمارا». Уггаре дукха ваьхна стаг хӀокху дуьнен тӀехь. «وحياته تقود إلى موته، يؤتى في الدنيا من المترفين التاركين لطاعة الله». Далла муьтӀахь хилар доцуш, дуьнен тӀехь дуккха ваьхна стаг ву иза. Хьовсалаш. «مرتكبين للمعاصي». Ӏеса хӀуманаш дилийтина цо, мутриф хилла иза, зовкх хьоьгуш хилла, хаза нехан санна сакъоьруш хилла хӀокху дуьнен тӀехь. Еха уьймар хилла цуьнан. Хан-зама дӀаяьхьна цо. Ӏесалли чохь хилла иза. Жоьжахати чу ваха везаш ву иза. «ثم يقال له». Жоьжахати чу вахийтале хьалха цуьнга хоттур ду боху: «هل رأيت في الدنيا خيرا قط؟» Дуьнен тӀехь цкъа а зовкх хьегний ахь? Дуьнен тӀехь цкъа а хаза хӀума, дика хӀума гиний хьуна аьлла. «هل مر بك نعيم؟» ЧӀогӀа дика хьоьгуш варий хьо дуьнен тӀехь? «يقول: لا يا رب», эр ду боху цо. Дера, вацара. ХӀунда эр ду цо иза? «ينسى كل نعيم الدنيا عند أول مس من العذاب». Дуьххьалера Ӏазап хӀума шена гарца, шена и гучудаларца ша дуьнен тӀехь мел хьегна долу и зовкх, дуьнен тӀехь мел хьегна болуш болу и дика болх бислур бу цунна. Бислур бу цунна, оццул еха хан-зама яьккхина цо, цхьа хӀума оьшуш доцуш, сакъоьруш волуш. Амма къематдийнахь Ӏазапе ваха везаш хьалахӀоьттина цунна, хӀунда аьлча Далла Ӏеса ма хилла и дуьнен тӀехь. КӀай Ӏаьржий къастош ма ца хилла иза. ТӀаккха хаттар дина-кх цуьнга: дуьнен тӀехь хӀумма хьегний ахь диканиг? Дера, ца хьегна. Бахьана хӀун ду? Дисделла цунна, ша дерриг а Ӏазап ду цунна хьалха гуш. Цундела, أيها المسلمون، إنهم أولئك الذين أعطوا أعمارا فضيعوها في اللهو. Уьш муьлш бу аьлча, дуьнен тӀехь шайна елла йолу хан синкъерамашца, والغفلة, Далла Ӏеса хилла дӀабаьхьна шайн хан-заманаш дӀаяьхьнарш бу уьш. وأعطوا أموالا, чорта шайна бахам шайна белчи, فبذروها في الشهوات المحرمة. Шайн дегӀан марзонашна кхачам хилчхьана бусалбане кӀеззиг бала болуш дуьненан еа-маьӀа, бусалбачу нахах саг гӀийла хилчий, ца хилчий, динца кӀеззиг бала болуш, шайн дуьне ловзийна нах бу уьш къематдийнахь. Цаьрга хоттун дерг, цара лун долу жоп и ду, лераме бусалба нах. Тахана мел чӀогӀа дуьнен тӀехь стаг, уггаре чӀогӀа стаг синкъерам гай ю, бехке меттиг. И ши хӀума, цо мел чӀогӀа кхочушдича, хӀокху дуьнен тӀехь уггар ду бохуш долчу хӀуманца, оцу шина меттигашца цо зовкх хьегча, Далла Ӏеса хуьлуш. И ша мел хьегна долуш долу и зовкх, цо ша мел хьегна долуш долу и дика, валлахӀи, дицлур долуш ма ду цунна. Къематде тӀе а деана, уггаре хьалхарчу дийнахь дицделла дӀадер долуш ма ду цунна, мах ма бац цунна. Цундела Дала Къуръан чу хӀун боху: يومئذ, цу дийнахь, يتذكر الإنسان, адам цунна дагадогӀур ду. И самадер ду тӀаккха Ӏазап гича, وأنى له الذكرى, боху Дала. Вайн Делора пайда ма бац цунна, цуьнан самадаларна. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. Эр ду цо: ва, хилла веларх со хӀинца дийна, эр ду цо. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Цу дийнахь оцу стагана санна чӀогӀа Ӏазап хир ма дац, боху Дала. Цундела, أيها الناس, лераме бусалба нах, بانقضاء العام انقضاء الأعمار. Шо дӀадахара шуна вай. Тарихехь вайна ма-хаъара, 1438 шо дӀадели шуна. تذكروا بالانتقال. И шо дӀадахарх терра дагадаийта шайна АллахӀан герга вай гӀур хилар. بانتقال العام الجديد الانتقال إلى دار القرار. Дарил-Къарар олуш йолу хӀусам ю шуна вайга хьоьжуш, мур бу шуна вай баккха безаш. Барзах, цул тӀаьхьа даиман долуш долу дахар ду шуна вайга хьоьжуш. Цундела и даиман долуш долу и дахар, керла дахар, цуьнан ойла еза шуна вай, керла шар чу вай довларца. И ду шуна бусалба, хьекъал долуш волчу бусалба стагана керла шо тӀедарца хаа дезаш дерг. Дала Къуръан чохь хӀун боху тӀаьххьара хӀокху аятца кхачам бо вай тахана: يا قوم, ва нах, إنما هذه الحياة, хӀокху дуьнен тӀехь аша йоккхуш йолу хан, боху Дала, الدنيا متاع, синкъерам бен бац шуна иза. ВаллахӀи, цхьа кӀеззиг синкъерам бу-кх иза. وإن الآخرة هي دار القرار. Амма эхарт даиман долу шу дахар ду шуна. Даиман шу дахар ду шуна, боху Дала. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها. Милла валахь шуна юккъехь вон Ӏамал йинарг, зина хилла иза, къаркъа малар, корта бахор хилла, кхидӀа долуш долу даккхий къинош хилла, муьлхха цо дина долуш долу вон хӀума динарг милла валахь шух. ВаллахӀи, цо дина долуш долу вон хӀуманна дуьхьал цуьнга хьаьжжина бен бекхам хир болуш ма бац шуна. ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى. Милла валахь шуна юккъехь, зуда хилла иза, стаг хилла иза, дика Ӏамал йинарг. فأولئك يدخلون الجنة. И нах ялсамани чу гӀур бу шуна, يرزقون فيها بغير حساب. Цхьа а хьесап доцуш, чот-яр доцуш, Ӏазап доцуш, оцу ялсамани чохь зовкх хьоьгуш, оцу ялсамани чохь ниӀматашкахь бехар бу шуна дика Ӏамалш йинарш, боху Дала. Цундела, лераме бусалба нах, فمن عمل في الحياة الدنيا عملا صالحا. ذكرا كان أو أنثى وهو مؤمن دخل الجنة». Милла валахь вайна юккъахь дика Ӏамал еш верг, дийно-дийно, хан-зама дӀаяхарца, диканиг шена Ӏама а деш, дикачунна тӀехь вайх сов волуш верг, ялсамани ю шуна вайга хьоьжуш. Оцу аято кхаъ боккху шуна вайна. Оцу аято кхаъ боккху шуна, шен зама дӀа а йохуьйтуш волу стаг Далла Ӏеса хиларца жоьжахатица. Цундела, хьалеме бусалба нах, тахана кхо-диъ де дӀадаьлча, вай дӀадолуш долчу шарца вай хӀорамма ойла е еза-кх. ХӀокху дӀадаханчу шар чохь хӀун дина техьа ас АллахӀ Далла? АллахӀ Дала бохург мел кхочушдина техьа ас? АллахӀ Далла моццал Ӏеса хилла техьа со? Хьекъал долуш волу бусалба стаг, валлахӀи, оцу шар чохь шех къинош дийлинехь дохко вер ма ву иза. АллахӀе верзар ма ву иза. Хьекъал долуш волу бусалба стаг кхин а шайн диканашкахь сов вер ма ву иза. Амма хьекъал доцуш декъаза стаг, Вал-Ӏаср сурат чохь хьаха ма-варра, декъаза стаг, шен дуьне-эхарт талхош волу стаг, иза шен дӀаоьхуш долу шаре цо ойла йийр ма яц, цунна коьрта чохь хир ма дац Новый год аьлла, ша и праздновать дар, и даздар бен, кхин шен дуьненан Далла Ӏеса хилар тӀехь ша соввалар бен, кхин хӀума цунна коьрте догӀур ма дац. Цундела, лераме бусалба нах, бусалба стагана хьехам бу-кх, шо дӀадахар керла шо тӀедаарций, ша вина долу де гучудаларций хӀора бусалба стагана массо а хӀумангахь хьехам бу-кх. АллахӀ Дала боккъала дикачуьнга ла а дугӀуш: «اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه». Иштта массо а хӀумангахь хьехам хуьлуш, дикачуьнга ла а дугӀуш, дикачунна тӀаьхьадаьржачех дойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.